Dalaga, dapat salang atamanun ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. GB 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 Number 1. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Últimamente, ¿qué está pasando? ¿No tienes tiempo o no has querido? No estés pensando que esto es un juego. Yo ten en cuenta lo que te digo. Con tus detalles me estás cansando. Hapon na naman. Marhay na pagkahapon po sa Tuya Agabos. Welcome po digdi sa panibagong presentasyon kang programang Usapang Pamilya. Ngunyan na aldaw nin Miyerkules na ngunyan Kuya Nal, diba? At sa 24 na po kang bulan ng Mayo 2023. Asin ini po si Jenny Balyaran, mag-iribahan kita sa kod alas 3 ng pagkahapon. Pwede po kamo mag-upload, pwedeng mag-text sa 0938-891-5475. And live man kita ngunyan sa tuyang Facebook page via DZGB News Online. Good afternoon na sa mga nakatutok dyan. Siin man po kamong parte sa bilog na kinaaban. Naomi po na sana nasa marhay kamong kamugtakan. Ibahan man po nindo ako digdi sa programa. Si Kuya Ida Ipa, okay? Get well soon, partner. Nangurod to na lamang po kamo. Ang iba dyan nag-preparar na kan sa indang merindalan. Así es mi corazón, esos bellos momentos, todo, tus lindos ojos verdes. Ang iba naman pinag-aprobitsaran ang ragitnit kang init. Sa iba nagbabarala dyan kang paroy, diba? Ang iba naman nagbabaralay bay ta kadakol na tambak sa labahan ni nanay. Todos los recuerdos, todo. Y así Pero sabi nga ni dapat punduhon mo na ang sa indong gibong yan para mag-iribahan po kita digdi sa tuyang programa. Balita ko, igwana naman ki power interruption sa saaga. Igwana naman kitang lalauman, kaya naman sa aga, uso na naman ang paraypayan ako. Sa indaw iyan. Magkakaigwaning power interruption ang Washington Substation Feeder 2 as in Feeder 4 sa Mayo 25, 2023. Sa aga po yan pon alas 5 ning aga, sagkod alas 9 ning pagkaaga. Ini dahil po sa load transfer sa sectional kang General Luna Street dyan po sa Daraga Albay. Paliwanag kang Aleko ang load transfer iyo ang nag-aaram sa proseso kang pagbalyo kang power source papasiring sa sarong power source. Kadaklan ini na nangyayari sa mga sitwasyon kung saan kaipuhan ibalyo ang supply kang kuryente hali sa sarong source papasiring sa sarong alternatibong mapagkakuwaan dahil sa nakaplanong maintenance, equipment failures o emergencies. todo a lo debido. Así es mi corazón. Arin po ang mga affected areas. Diyan po ini sa porsyon kang Daraga, porsyon kang Bugtong, San Roque, Malubago, porsyon po kang Kilikaw, porsyon kang Tagas, porsyon kang Market Area Poblasyon. Diyan naman po sa Maroroy, Binitayan, Banyag, Kulyat, Bungalon, Busay, Pandan, Malabog, Budiao, Alcala, Salvacion, Miisi, Sagpon, Bagong Bayan, Kiwalo, Asinsipi,
And makaka-experience man po ning power interruption ang porsyon kang Kimantong. Diyan man po sa Balinad, Peña Francia, De La Paz, Gapo, Inarado, Gabawan, Tabon-Tabon, Baskaran, Talahib, Burgos, Alubo, Namantaw, and dyan man po sa Maupi, San Vicente Pequeño, Mabini, Dinoronan, Ilawod area, and dyan po sa poblasyon sa Kidako, Asin, Kinawitan. Y te pongo en tu lugar. So kung naunambitan po ang sa indong barangay, ang nagkapira pong porsyon dyan sa Daraga, lauman po na alas 5 at tabun pati alas 5 sagkot alas 9 ng pagkaaga. Dyan po yan sa Daraga. Igwamanda sa Kamalig, all barangay except Miti, Manawan, Iluluan, and porsyon po kang Binandirahan and Parianan. And porsyon man po dyan sa Jubillar kang Florista, porsyon kang San Isidro, porsyon kang San Roque, asin porsyon kang Salvacion. Affected man po ang Ginubatan, pero dyan lang po sa porsyon kang Minto. Kaya naman kung naunambitan po ang sa indong barangay, naunambitan po ang sa indong lugar, nauman po na sa aga, alas 5, sagkod alas 9 ng pagkaaga, wala po mo ng kuryente. Good news, day man naunambitan Kuya Nald Suligaspi. Day man si Kuya Nald madalagan sa ibaba sa aga. Pero sabi nga ni, antisiparan mo Kuya Nald kasi baka ma-surprise ka. Surprise! Surprise brown out. Yan. So, at least makapag-prepare po kita and sabi nga ni, pwede tang gibuhon. So, mga lakdang na para mabawasan sa init na pwede tang ma-experiensyahan. Lalo pa alas 8 pa sa nagrabi na po ang init na sa tuyang na-experiensyahan. Ano? Sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Good afternoon kay Bing Buen Bores and Jason Candia Bandola. Good afternoon po sa Indo. Mga taga sa Indo po kamo asin sa iba pa na nakaantabay ngunyan. Good afternoon po sa Indo. So, pwede po kamo mag-share kan sa Indong experience ngunyan na pagkaaldaw o ano man po ang sa indong kinamumugtakan para naman may kaistorya si ate dyan ngunyan na pagkahapon digdi sa tuyang programa At dyan pabati man po kami digdi sa Barangay del Rosario kang Santo Domingo Albay. Ayun, ang mga taga Santo Domingo, good afternoon po sa Indo. And si Papa Pio Fernandez, nakatutok man, good afternoon. Papa P, ayun, si Papa P nagkukondisyon na kan sa iyang lawas para sa pigsasabing second round, yun, di ba? O Papa P, ano na? Todo, todo, junto con tu sonrisa, todo, todo, todos los recuerdos, todo, todo. Ayun, so sabi nga ni po, kasabay po kang mga lalauman na araw kayo ito, kadipisila na pwede tang ma-experiensyan sa aga dahilan may brownout, di kita medyo makaka-experience kita ng dobling init, diba? Lalo na pag daing kuryente. And sabi nga ni, perwisyong marhay sa satuya. Pero sabi nga ni, kadakol ni pwedeng gibuhon para naman makagibo kita ng ibang paagi para at least mabawasan da po so problema na sa tuyang na-experiensyahan siring man po sa laog kang pamilya, di ba? Sa laog kang pamilya, since ini po nga ni usapang pamilya, dakula pong bagay na talagang pinag-uurulayan tadigdi ang mang iba-ibang issue, concern na minabutwa sa laog mismo kang pamilya, di ba? And saro po, may habang nagbo-browse ako kasubago sa social media, may nahiling po ako, may nabasa akong magayon na istorya na magayon man po i-share sa indong yun na pagkahapon. Kumbaga, sarong adal na pwedeng magbutwa sa satuya asin maoko doon tango yan na pagkahapon lalo na po sa satuya gabos pero dakula po nga ni, sabi nga ni, dakulang bagay sa indong pag-share kan sa indong experience ngunyan, di ba?
lalo pat sabi nga ni Ate Jan, gusto mi man po madangog ang sa indong boses, diba? Bako lang boses mi ang naantabayan na nindo asin nadadangog. So, pag nadangog po nindo ang tataramo na non-sexual, ano po kaya ang ibig sabihin kayan? Ano po kaya ang naiisipan tulos nindo pag sinabing non-sexual, 'di ba? So, dai kita madut-dut duman or matauning doon sa kumbaga sa mga kinabalo no bagay, 'di ba? Pero duman po kita sa personal na experience ta bilang sarong persona, kumbaga from self-destruction to self-development, 'di ba? So, sa hiling po nindo ano ang pinag-aapod na non-sexual, 'di ba? Na pwede tang i-share ngunyan na pagkahapon, 'di ba? Sabi ni 634, good afternoon Ate Jen. Nagdadangog man po kami digdi sa Barangay San Roque. Ayun. Ang mga taga San Roque priming nakaantabay sa usapang pamilya. Thank you so much po sa indo. And si 8031, Ma'am Jen, good PM. Humapon. Nasobrahan da si Kuya pagkampakipista sa humapon. Duman kay Kuya Boy. Inda sana. Nagfesta man lang sa barangay humapon. Ayun. Sige, sabi da po, pag sinabing non-sexual, ito da po so da ikita na involve sa sabi nga di mga kinabano na bagay. Pero sabi ko nga ni, duman po kita sa issue manunungod sa from self-destruction to self-development. May nabasa ako, sabi naman, 99% da po kang harm na nagkakausa sa satuyang buhay, iyo po ang dahil da sa satuyang payo. Ika da po mismo bilang sarong tao and ika mismo kung paano ka nagtataram by your thoughts. 99% pala ito ha, dakulaong pala na bagay ang satuyang way kang pagtaram. Dakulaong pala na bagay ang mga pigbubutasan tang mga tataramon, 'di ba? Na pwedeng makaapektar sa satuya mismo bilang sarong persona. 99%. Arog pala ito ka ito. And 1% da po of the harm, iyo po ang cost kang reality. So ano da po actual na nangyayari sa tuya as in so outcome, 'di ba? So resulta mismo kang sa tuyang pigtataram, kan sa tuyang piggigibo. And most of the time da po ang problema, minsan bako man talaga po da problema, kundi kung paano ta iyan pigi-isip. Iyo man ang usually kasi lalo na pag madalion kita ma-stress and madalion kita maapektuhan pag nakaka-experience po kita ni medyo bako magayon na o nakakasapar kita ki bako marhay na bareta manungod sa tuyang buhay, minsan namumundo na tulos kita, di ba? So minsan inipalan supiga apod na the way we think about the problem. So, depende pala sa satuya kung paano kita masimbag duman sa na-experiensyan tang problema. So, imagine, base sa pag-aadal, 99% na talagang minakaw sa na o pwedeng magbugtak sa satuya sa piligro kan sa tuyang buhay. Iyo po ang the way na pagtaramta bilang sarong persona, and 1% iyo po ang realidad. Realidad yung aktual na nangyayari sa tuyang buhay. And 1% ito ha, and most of the time, kung paano kita magsimbag, magtaon ng reaction sa problema na nai-experiensyan ta. Kaya pala, kang kasusaro na kaurong ko sa kuyang amiga, na medyo may pig-istorya siyang problema manunungod sa issue actually, pero kang inisip ko, sabi ko, garo hababaw man sana so issue, alagad medyo so the way niya na pag-isip ito naging problema kasi diin niya aram kung ano ang sa iyang gigibuhon, di ba? So you can fix most of your problems pero depende sa tuya kung paano talaga kita masimbag. So ngunyan na pagkahapon ang sa tuya pong pag-uurunan, iyo ang manungod po sa mga bagay na pwede tapong gibuhon bilang sarong persona, tanganing mas magtalubo pa po kita. And sabi nga ni sa laog kang pamilya, so mga non-sexual advice na pwede tang gibuhon, sabi ni 346, good afternoon po Ate Jen.
igwaman po ko ta akong i-share na problema. Tanadangog ko po mga advice na ipig-share po kang sa imong mga listeners kasud mga magagayon po. Alagad, nasusupog po ako as in magibo mo na ako Okay, sige po. Depende po sa imo kasi po digdi sa programa pag nag-share po kamukan sa inyong problema, demi man po itataram. Kumbaga, may privacy po digdi, demi man po data man po itatao sa public and sa indong pangaran, diba? Itatago taman po iyan. So, digdi po sa program, may assurance po na yaon po sa privacy po nindo pag nag-share po kamukan sa indong problema. Okay? And si Since Gotis, good afternoon man po. And sabi ni 634, okay? Pwede pag nag-invite po kamo, 'di ba? Para naman po mahiling mi po kamo ning personal, 'di ba? Sabi ni, okay, thank you so much. Okay, so digdi na po kita babarasahon ko po ang sa indong mga komento sa tuya pong sa tuya po na pagbabalik aro at chance na pero saro po sa mayor na time matangunya na pagkahapon iyo po ang sabi digdi, do not spend so much time trying to be more physically attractive in order to just impress your crush. Nako, rather than making yourself mentally attractive. So, kita kaya daa po baga pag lalo na sa mga teenager baga sa mga jóvenes, sa mga kabataan, pag may gusto kitang sarong persona o kapag may gusto kita or may nahihiling kitang persona na gusto ta makuha so atensyon, lalo na itong pinag-apod bagang crush, 'di ba? Sabi nga ni pigahangaan ta, day nawawara po so way na talagang mapa-impress po kita, di ba? Pero mas mareda po na gibuhon ta po sa ibang way na mas maging mentally attractive kita. Paano ta ito gigibuhon, di ba? Sige daw, i-share daw po nindo kung paano ta gigibuhon na instead po na maging magtao kita or magpa-impress kita sa ibang tao, mas maging mentally attractive kita. Sabi ni 112, good afternoon po ate Jen, siguro po ayuson ang sadiri. Ayun, okay, pwede. Ayuson ang sadiri, 'di ba? Physical and mental, sabi nga ni, physical and mental aspect coexist, 'di ba? Sabi nga ni, to train the mind is to train the body. And sabi digdi po, mas maridaan na i-educate ta mo na ang sa tuyang sadiri and i-address ang mga recurring toxic thoughts and dapat madil ta sa mga insecurities and makaukod kita na maging maugma sa sadiri ta mismo. Ayuda po ito pala ang pagiging attractive. So, mas magibo kita kiway para sa mental ability ta, iyo po ang mas maging maka-attract ng ibang tao, di ba? Mas magustuhan kita kang ibang tao, as in, magkaigwa ng interest ang iba sa tuyan na kaulayan kita. So, instead pala na magpa-impress kita, mas maray na i-educate ta ang satuyang sadiri. Iyo pala sa way para mas maging attractive kita, di ba? Sabi man kang saro pang reaction, good afternoon po ate Jen. Ako po, pigigibo ko po na maging attractive sa paagi po ng pag-ayos po kang sadiri, lalo na po pang nag-uuli semester. Yes! Yung tamin sa nakakalingaw na kita, di ba? Nakakalingaw na kita, lalo na kung sobrang kabisihan na po. May naramdaman ko sa mga pig-share digdi kay sa tuyang mga members from Commission on Family and Life and sa Couples for Christ, di ba? Na daida paglingawan na i-improve ang sadiri maski may agum na magtaga-sukray man giraray, di ba? Magtaga-pahamot man giraray para pag nag-uron ka mo ni Mr. o ni Mrs. Di man po giraray mawara so kumbaga so attraction, so kilig factor, di ba? So ayun. Pangadua, normalize saying no without needing to over-explain yourself. Ayun. Minsan, di kita nakakasayuma. Pero sabi digdi po, wala man daaning maraot sa pagsayuma. Lalo na kung bako man po kita komportable o habo tagibuhon ang sarong bagay.
Normalize saying no without needing to over-explain yourself. Kung may someone da po na na-offend dahilan po nagdesisyon ka na magsayuma, bako mo na da po ito problema na da po pala ito kang iba, 'di ba? So persona na di nakakasabot. Sabi nga ni, if someone is offended by your boundaries, that's their problem. Ayun. So di mo man palan kaipuhan problemahon, and it's okay man palan na minsan magtaga sa yuma kita. The best weight you ever lose the weight of other people's opinion of you. Ayun. So, i-consider taman giraray. So, opinion kang ibang tao, pero sabi digdi, mas importante daan na tawan ta ning halaga ang satuyang sa diri na kung bako kita komportable sa sarong bagay, sa lugar, o kung habo taman gibuhon ang sarong bagay, okay lang palan po na magsayuma. Ayun. So, normalize saying no. Minsan sa kakaano ta, 'di ba? Baka ngayon madagit, 'di ba? Or baka ngayon ma-offend. Halimbawa, inagda kita sa inuman, 'di ba? Kung sa tuyang mga barkada. Pero di ka man talaga nagiinom, 'di ba? So mga barkada mo mga talaga sinda. So sa jaraming, 'di ba? Pero di ka nakasayuma kasi nasa ang isip mo baka di na ako kainiteri noon, 'di ba? Or baka ang iba naman kasi pag dai mo nasunod sa indang gusto man, naminamor to umuto tulos, 'di ba? And nadadagit tulos. Pero sabi nga ni Ipudig, di bako ta na po palang ito problema na po ninda ito. So normalize saying no. Saro po palan iyan sa mga non-sexual advice na pala tagibuhon sa satuyang buhay. And saro pa, don't describe to other people's definition of fun. Yun. Ano po ang fun sa Bicol? Ano po ang fun sa Tagalog, 'di ba? Ano man ang fun? F-U-N, 'di ba? Ano po ang fun para sa Indo, 'di ba? Okay, sabi digdi, ang fun po ato diyan kaugmahan. Ayun, yes, kaugmahan, pagiging maugma. 'Yun. So, sabi po digdi, ang pagiging maugma daa, it doesn't mean na mainom kita, makikipag-party kita, o makikipag-socialize kita. Ang fun daa can be a night alone, getting lost in a book, magtagabasa-basa kita ng libro, deep conversation, or pwede man pala na magtaga-walking kita, 'di ba? Creating art, playing music, or doing your work. So, yun pala yun, 'di ba? So, minsan kaya naisip ta ang kaugmahan na sa puro sa mga party-party, socializing. Ito pala, so kaugmahan nasa satuya mismo, depende sa satuya kung paano kita magiging maugma. So, whatever you do po o decision, depende po yan sa imo para maging maugma ka talaga, as in ma-experience mo ang kaugmahan. So, it doesn't mean na di ka nag-join sa mga party, sa irinuman, or sa socializing, sa mga barkada mo. Iba man po palang ito. Fun is yours, you define it. So, depende sa imo, depende sa imong desisyon. As in, whatever you do, ika po ang makakagibo ng paagi para ika mismo ang maka-define kung ano ang kaugmahan sa imong buhay. So, ganun pala, 'di ba? Pero sabi pa digdi, pag abot pala sa pagpapamilya, kasi kang kasuudma, so naging problema kan sa tuyang paradangog digdi, di siya pigtugutan magtrabaho dahilan ta ang gusto ni mister, bantayan mo na si baby, as in pag-abot na kang ikaduwang taon kang isa ka na magtrabaho para kumbaga hands-on si Mrs. as in mabantayan ning marhay si baby. So may mga arog pa lang kayo ito na mga issue na dapat mapag-ulayan, 'di ba? Before you get married, dapat i-discuss o pag-urunan nindo na bago po palang magpakasal, pag-urunan kung matrabaho ba ako, si iba mabantay kang baby, and saro pa palan sa mga bills, sa mga bayadan, 'di ba? I-discuss po sa mga bills, baka may utang si partner, 'di ba? Tapos mabibigla na sa nakita, ay igwa ka pala ng utang, 'di ba? Or iba na mga pwede pang maging problema. Siguro
problema kang kasud malaog po duman sa parenting style, di ba? Tama po, Sir Loreto Barajas, tama ba, di ba? Na so problema kasud malaog duman po sa parenting style na dapat pag-urunan, 'di ba? Pag-urunan kang magpa-partner bago magpakasal. And so utang da po, kung may utang dapat pala ibulgar na iyan bago magpakasal para aram ni partner. Kung kasi sabi baga I don't know, depende siguro sa magpartner kung talagang mag-share po kamo kang gabos, 'di ba? Or depende yan nga sa pag-uurunan. Kaya sabi digdi, before you get married, pag-ulayan po ang mga issue na arog kay ni. Lalo na da po yung mga, even part palan sa mga partner expectations, dapat man palan pag-urunan and financial expectation, family health history o so family, manunungod sa kaya pala importante din ang background checking, 'di ba? Kasi baka mabigla ka na sana kung ano ang family background kayan, 'di ba? Kaya palan igwa palan kitig apod na pamamanhikan, 'di ba? Bago ikasal para mahiling kung sisay so family members, anong klasing pamilya, igwa ka, 'di ba? Kaya palan igwa po araw kay ito. So ang pagkamot da po, bako lang enough. Love is not enough. Kasi po, may mga dapat pala i-consider. May mga dapat pala i-consider as in dapat pag-ulayan bago ikasal. And saro po ini sa mga non-sexual advice na dapat po pala na i-take ta bilang sarong persona na kumbaga para di man kita kumbaga mabuyo as in maging mabugtak kita sa marahin na kamugtakan. Ano sabi kang sa tuyang reaction? Good afternoon po Ate Jen. Tama ka po na dapat na pag-uulayan ang utang. Kasi po ako, kang nagpakasal ako, sabi kang partner ko, dai siya ning utang. Ngunyan po, lubog pa lang siya, kakalanding. Dakulon po ning inutangan, kang kinasal kami, puro na baga pambayad. Suna ko ami sa ninong asing ninang na regalo sa kasal. Ayun, nako, dako lang ang talagang problema. Ano di inyo po palang talaga na pag-ulayan kung ano po sa mga money issue, 'di ba? Sa financial issue na araw kay ito. So ayun. Thank you po sa pag-share So saro po itong texter, saro po ito sa pweditang pangarugan and dapat ang antisiparan na tibaad pag-abot kang panahon na naglaog po sa pagpapamilya, dai po na pag-ulayan sumanungod sa kwarta, mabibigla ka na sana. Ayun. So ayun na iba pa po sa satuyang pagbabalik asin so ibang reaksyon. Oras 2:32. An oras hatod sa Indokang GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito now in cool litro para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neozep Forte, Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited, join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho. Dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kay sapat. Mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang helang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sapat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Sa higdaan, nakadangog ako, ganun sa runggamgam. Maugma
Am iprinipresentar kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo asin Sarong Bangi Festival Committee an mas pinakolor asin mas pinaliwanag na Sarong Bangi Festival 2023. Ngunya na taon, pinahiwas asin mas dasok nin manlain-lain na aktibidades. Mayo 1, lighting of Pugadlawin Park, Beer Plaza sa Pugadlawin Park, sarong bulan na selebrasyon kan Sarong Bangi Festival. Mayo 10, blood donation. Mayo 12, medical mission. Mayo 13, banal na misa, grand opening parade, lighting of Basud Bridge fireworks display, Agri Expo Bazaar. Mayo 14, songwriting contest. Mayo 15, fun dance, a ballroom dancing activity for the elderly. Mayo 16, Grand Santa Cruzan. Mayo 17, cultural night, best of locals. Mayo 18, Bernadette T. Aguas Grand Zumba Party. Mayo 19, wreath laying, celebration of Lolo Poten's birthday, photo walk, parade of lights, street dance exhibition. Mayo 20, big time derby, glow in the dark fun run. Mayo 21, night fishing. Mayo 22, parada ning liwanag asin musika, tampok an inadornohan asin inilawan ng mga tricycle. Mayo 28, third, Mayor June Aguas Semi-Urban Enduro Challenge. Mari na sa Santo Domingo, mag-ugma asin makiselebrar kan Sarong Bangi Festival 2023. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Ay matagal na po akong pasyente ng Doc Alternatibo. Sa awa ng Diyos, ito'y gumaling po ako, sumunod po ako sa kanilang mga tagubilin. At ngayon po ay magaling na po ako at mini-maintenance ko na lang po yung Fulvic Mineral. Salamat sa Alternatibo kasi kung hindi sa inyo, hindi ako gagaling. Maraming salamat po. Ay ako po si Edwin Ascutia, taga Pawa, Legazpi City. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhanin tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya! Sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies asin kan DZGB.
Ano? Kaya ta? I see skies of blue and clouds. Ako po si Matilde Riola, presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kaming mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo. Buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga hali pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. The Provincial Government of Albay, headed by Governor Grex Lagman, Chairman of the Executive Committee, Co-Chairman Board Member Melissa Abadesa, the Sangguniang Panlalawigan ng Albay, and the Magayon Festival Executive Committee present Magayon Festival 2023, May 8 to 21, with nightly raklakan beer and food plaza all month long at the Legazpi City Old Airport, Magayon Photo Exhibit, and DTI Special Setup from May 8 to 21. May 15, Magayon Festival Invitational Table Tennis Tournament, Magayon Football Cup, Daragang Magayon Pageant, Tree Planting Activity, Charity Day, and Talent Competition, Miss Magayon 2023 Screening, LGU Cultural Night, Legazpi, May 16, Daragang Magayon Pageant, Festival Attire Competition, Miss Magayon 2023 Pageant Night, May 17, Daragang Magayon Pageant Sponsor Visit and Rehearsals, LGU Cultural Night, Tobacco, BU Night, May 18, Daragang Magayon Pageant Sponsor Visit and Rehearsals, Hataw at Galaw sa Magayon 2023 Grand Finals, May 19, Spicy Albay 12, Redefining Classic Photography Technology, Magrapan sa Magayon, The Search for Daragang Magayon 2023 Pageant Night, May 20, Mayon 360 Ultra Marathon, First Seascape National Jigging Tournament, Spicy Albay 12, Redefining Classic Photography Technology, Magayon Festival Tennis Tournament, Albay Arts Foundation Activity, First Magayon Exotic Pet Expo, Aba Cagayon, Fashion, Lifestyle, Heritage, May 21, Hayop ang Dating 2023, Run with your dog, Magayon Festival 2023 Tennis Tournament, Championship Game, First Magayon Exotic Pet Expo, Albay Festival Street Dance Competition, Magayon Float Parade and Competition, Silyab sa Magayon Fireworks Display, Konsyertong Pasasalamat Closing Concert featuring Block 9, May 26, Co-op Forum, May 27, First Grexcellence Award Night, Governors Awards Night, May 28, AYC Oz Goose Regatta, and Pilipinas Floorball Movement from May 29 to May 31, Magayon Festival 2023, presented by San Miguel Brewery Corporation in cooperation with Converge, PhilHealth, Gubat St. Anthony Cooperative, LCC Mall, also brought to you by SM City Legazpi, Proxy by The Oriental, The Marison Hotel, Pander, Eastern Communications, brought to you in part by Bicol Petroleum Gas Station, Ayala Malls, Mayon Albay Pet Care, and Farm Play. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGC.
DCGB. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampiyon sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan, mga Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Hatod sa Indo kan Diocesan Commission on Ecclesial Communities ang 13th Diocesan Pentecost Celebration inigigibuhon sa May 28, 2023 alas 9 ng aga sa Bicol University Tobacco Campus. Ini may temang Madya Kamusako asin mag-adal kamusako, huli ta ako an mahuyo asin mapakumbaba sa puso. Ini papartisiparan kan iba-ibang ecclesial communities hale sa mga parokya kan dioceses, religious organization, diocesan ecclesial movements and communities asin iba pa. Pupunan ang selebrasyon alas 9 ng aga sa paagi ng Bible Enthronement, Praise and Worship, Keynote Speech, Testimonies, asin ang concelebrated Mass na papanginutan ni Obispo Joel Bailon bilang Mass Presider. Mari na! Magpartisipar kita! Ipadagos ang misyon asin sabay-sabay nyato na resibihon ang balaog kan Espiritu Santo sa selebrasyon ng Pentecostes. Usapang Pamilya with Ate Jen sa DCGB. Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Uni ang bago. Matrayumpog na ilansar ang kainot-inote asin pinakabagong high-power hybrid rocket sa Tarlac kung sa gibo ini kang Pinoy mantang ini inapod na Tala. Hasarong pahayag, sinabi kang Philippine Space Agency na ang nasabing rocket kayang mag-deploy kan sa indang kan satellite payload bago mag-landing back sa kadagaan. Pigasabi na nahiling sa technology demonstration kang hybrid rocket ang magayon ang bagkaini sa research para sa advanced na inobasyon asin development kang space asset para sa research, exploration asin commercial activities kang nasyon. Taong 2018 kang ma-develop ini mantang matrayumpong na ilansar ngunya na taong 2023. Ang hybrid rocket na ini na-develop ka mga estudyantes asin mentors hali sa St. Cecilia's College Cebu sa irarong kang Young Innovators Program of the Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technology Research and Development. Yan po ang satuyang ano ang bagoong niyan. Tala successfully launched in Tarlac. As in, iyo po ini ang pigasabing pinakaenot as in pinakabaagong high-power hybrid rocket. So, kang nakaaging aldaw lang ini po na ilansar digdi sa tuya sa Pilipinas, as in, ang Tarlac po ang may pinaka-enot na nagkaigwa ka ini. As in, imagine, Pinoy po ang nagibo. So, very proud po baga ano. Sabi tangani po, ini pong Tala ang magiging dalan sa pagkondusir kang mga iba-ibang space science and technology, lalo na po sa applications research po digdi sa Pilipinas. And aram taman na dakulang bagay sa tuya ang mananungod sa research as in mga pag-aadal, lalo naman mananungod sa siyensya as in teknolohiya po ano. So, good news po ini para sa tuya agabos. And sana pag abot kang panahon, bako lang sa Tarlac magkaigwa ning arog kaining rocket, diba? As in, magkaigwa pa man sa ibang parte kang nasyon, okay? Yan po ang ano ang bago. Kamustahon tamo na ang sa tuyo mga parantabay via Facebook Live. Dakol sa tuyo ang unyon ay nakatutok. Thank you so much. Good afternoon kay Kuya Lu Arthur Escobar. Kuya Lu, haing ka na po ngunyan.
Kamusta ka na? Nalibot mo na ba ang bilog na Pilipinas sa imong pagbabalik digdi sa nasyon? O digdi ka lang muna sa Bicol region naglilibot-libot? Sabi mo mabisita ka digdi sa DZGB. Good afternoon man kay Mr. Rafael Arena. Ayun, taga sain ka po, Sir Rafael Arena. Kamusta ka po? Thank you so much. And si Nad Zki. Di ko na aram kung paano ang pronunciation kan sa imong pangarenta. Pero binaliktad mo ini Nad. And of course, si Sir Gerald Aranya. Sir Gerald, mukhang bako-bako busy ngayon si Sir Gerald Aranya. Good afternoon po sa imo. Hello man kay Gaston Jr. Valenciano Nieves. Ayun. Ano lamang po ang sa indong merindalan, Madam Emily Kuatan. Si Madam Emily, hello po sa imo. Kamusta ka po ngunya na pagkahapon? Hello man kay Crucis Balayo Irish. And of course, kay Lex Espinosa and si Aiza Boral. And kasabago pa man, mantang nagpuon kita na si irap ko na talaga si na Sir Aaron Bornilla. Yaon man si Jens Peter Vivar and si Sir Nick Rigachuelo. Good afternoon Sir Nick, ano na lamang po, kamusta ka ngunya na pagkahapon? Hello man po kay Jojo Imperial Rodriguez. Good afternoon da Ate Jen. Good afternoon man sa imo, Jojo Imperial. And hello man kay Jason Candia Bandola and si Bingbuan Bores. And hello man of course kay Kuya Eduardo Rey Ramoso na pirming nakaantabay sa usapang pamilya maski siya nangungudto pa sana. Kamusta ka po? Good afternoon po sa imo. And hello man kay Nino Habel Somosera. Ayun. And of course, si NN Uy, hello man po sa imo. And happy birthday sa gabos na nagsaselebrar po kan sa indang kumpleanyo nguyo na aldaw. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday po kay Madam Mary Maribel, ang saro sa pinaka matibay na para kanta digdi sa Tuya sa Albay, si Madam Maribel. Happy birthday sa imo po. And hello man kay Alexandra Luis Serrano, nagsaselebrar man kan sa iyang kumpleanyo ngunya na aldaw. And happy birthday man po kay Rubian Quiñones. Asin sa iba pa of course na nagsaselebrar po kan sa indang kumpleanyo ngunya na aldaw. Happy birthday po sa indo. And Sir Nick Rigachuelo, good day po. Doing school run while watching. Wow. Nagdo-double time ni Sir Nick Rigachuelo. Salamatan po sa imo. And hello man kay Evelinda Tuazon. Si Madam Evelinda, kamusta ka po? Ano lamang an sa imong pinagpe-preparar na merindalan ngunya na pagkahapon? Okay, digdi na kita sa Bitaminang Pampamilya. Sabi ni Life Melo sa iyang ipig-share sa Facebook ngunya na pagkahapon, some people will only love you as much as they can use you. Garo makulog ining bitamina tango yan na pagkahapon. Some people will only love you as much as they can use you. Their loyalty ends where the benefits stop. Kung sa realidad, as in nahihiling ta, as in na-experiensyan ta talaga bilang mga persona, na ang iba, yaon sa satuya kapag igwang benepisyo na nakukuha, kumbaga, igwang benefits. Pero pag nawara pa lang ito, wara, natatapos naman. May mga magic words duman sa sinabi kang Life Melo. Use, ends, and stop. So depende po sa tuya ang challenge kung sisay ang sa tuyang amiguhon, sisay ang sa tuyang aamigahon, or sisay ang sa tuyang mas tatauaning prioridad sa tuyang pangurualdo na buhay. Na kung minsan maski wara na kitang maitao, yaong pamanggiraray as hindi kita babayaan, di ba?
Hello man kay Rolly Bandola. Ayun. Good afternoon man po sa imo, Sir Rolly Bandola. As in, sa iba pa nako, igwa kita ning more than 41 view na naghihiling live. Thank you so much po sa indo. Ano? Di ko na po kamo masaro-saro. Alagad ang mga padabatang senior citizens na nakatutok man ngunyan. Good afternoon man da sa mga taga-tagas. Lalo na dyan ang mga parishioners kang San Ramon Nonato Parish. Ayun, good afternoon po sa Indo. Sina Lola Sonia na pirming naka-DCGB. Thank you po. Asin sa iba pa na rayaon sa indang harong na inibahan ako ngunya na pagkahapon sa tuyang programa. Anong oras na di peligro para magpaaram? Abangan girari sa aga ang presentasyon kang Usapang Pamilya. Aldaw na sa aga ning Webes, alas 2 agkod alas 3 giraray ning pagkahapon. Nakaibata po sa lado technical si Kuya Ronald Baldo, sa IT si Richard Azores Astor and Tresha Litana. Ini po si Jenny Mati Balyaran, mabalas sa pag-antabay. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Kula